croeso nôl i'r shed gneifio ar gyfer rounder fynnol o'r adran agored, a mae'n ferw gwyll. Os am sy'n lle i symud yma, 4 Cymro a 2 Kiwi yn y ffeinol. A mae'n ras yn ymwyr yng Matthew Evans ar 2, y Cymro a Matt Smith. Y Kiwi ar 5, Gwion Lloyd Evans yn ymbell ar ei hôl yn chwaith ar 6. A Gareth Daniels, gwylio allan amdano fo ar 4. A Johnny Kirkpatrick, pencampwr y byd, Gwion Evans ydy hwn, yn neud i o'r eglas i ddalfynio Matthew Smith wrth yn ei weld o. Yn mynd mewn am oen, rhif 15, maen nhw'n bod yn cryfio am 9 munud union. A maen nhw ar oen 15, cyflymder anhygoel. Drachwch ar Matthew Evans yma'n un, fyny'r gwbl efo, ar oen 15. Mae o reit yna efo, Matt Smith yma, y ddau Matthew efo'i gilydd. Un o bendrin gwyr ac un o bendrawr byd. Wrth i ni weld Gwion Evans, dim ond chydig ar ei hôl yma'i Gwion. Oes gen y fyrwaith yn y tanc, yr oen yna'n troi a throsi rhyw chydig, colli chydig o eiliadau. Wrth i ni weld trimwedd y Matt Smith, bewn am oen, 16, trwchwch ar y chwys na, yn llifo o Dalcen Gwion Evans. Un rawn y gymffoen a fydd o fewn, Johnny Kirkpatrick, bewn am 16. Matthew Evans fyny gwddo'r 16. Lle mae Gareth Daniel ar drws 4. Mae o fyny'r gwddo'r 16. Mae'n agos ar hyd y linell o 2, 3, 4, 5 a 6. Gwion Evans ydy hwn. Gollwng lawr i'r ysgwydd gyntaf yna. Taflu'r hiar mewn yna. Ond Matthew Smith yn dal ar y blaen. Matt Smith yn dal record y byd am greifio defed. Wyn chydig y wahanol. Ond mae'n dangos y ffordd yma'n un eto. Matt Smith sy'n bell ymlaen. Gwion Evans yn trio i o'r reglas i ddal fyny. Un rawn ag ymffon ac i fewn â fo. A moyn 17. Dwi'n colli'n llais, drwch ar Matthew Smith, Johnny Kirkpatrick, gwyliwch allan amdano fo, fyny'r gwddw, pencampwr y byd, a ddim yn pencampwr am ddim reswm, fydd am yn bell ohoni. Cnifio anhygoel fan hyn, maen nhw gyd mor agos i'w gilydd o 2, 3, 4, 5, 6. Pwy sy'n bell ymlaen tro yma? Gareth Daniel a Matt Smith i fewn i fo'i gilydd. Gareth Daniel, dal yw record Brydeinig am greifio wyn 781. Am yr profiad yna'n dangos tro yma, Matt Smith sy'n fynd i'r gwddw gyntaf. Lle mae Johnny Kirkpatrick? Welsoch i'r bol yn y bwrdd nes i ddim bod o'r ris ydyn. Fyny'r gwddw a fo. Pwy sy'n ti'n ôl iddo? Gareth Daniel ar 4. Mae o'n troi am adre. Ar oen, 18. Gwion Evans ar ochr ola, 18. Pwy sy'n bell ymlaen wan? Dwi'n meddwl mae'r cywydio drama. Matt Smith i fewn â fo. A Gareth Daniel reit yna efo fo. Y Cymro a'r Kiwi. A'r gynulleidfa yn mynd yn wyll i'r Cymro. Drachwch ar honna. 2. A fyny'r gwddw. Fel dawns i lawr yn y sgwydd gyntaf yna. Gwion Evans, y gŵr o Lansanan. Ar oen, 19. Pwy sy'n bell ymlaen drama? Matt Smith yn troi am adre. A Gareth Daniel yn troi am adre. Un ar ôl yn y gorlan i'r ddau yma. O, oes am fyd rhwng y ddau yma. Matt Smith a Gareth Daniel. Gwion Evans, fewn am yr ola. Pwy sy'n ar oen gore? Pwy sy'n ar mwyaf? O, Gareth Daniel ar y blaen drama. I fyny'r gwddw efo. Drachwch ar Matt Smith, y Kiwi. Sy'n bellach yn byw yn Cernyw. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? Mae'n agos ofnod. Gareth Daniel y Cymro'n droi gyntaf. Matt Smith ar ei ola. 1, 2, 3. 1 am lwc. A gwasgu'r botwm. O, Gareth Daniel. Ar gorf yn mynd yn gymdeirio. Matt Smith hefyd wedi gorffen. Lle mae Gwion Evans? A Matthew Evans. A un rownd y gymffynu Gwion Evans. A gwasgu'r botwm coch. Bobol anwyl. Dyna be oedd rownd arfynol. Dwi wedi colli'n llais.